Yum halakpada loya mathanta momo nokjay. Pangada haraubagum tawjay. Masadu thoibigi pakhumsingdu tabada loya nungaibana pik thankre. Thasu thajarude thoibina mabu adumna khalangwani haiba ningsing haraujari. Asumna matam khara haukhre. Miku khuding thawdo khuding loyana thoibibu ningsingna botnari. Thoibina su loyabu fanayamna ningsingbadi ngamle. Ningsingbata natana loyana magidamak wazaba khanjaba mabu nungsiba matau mayamsina thoibisu tapna loyagi nungsi kisina punsinkhre. Ngasidi nanthokpa khara wana thoklani. Haujikti thoibi mayomda amuk hankinaba tawre. Thoibidu mayomda hanba numitni. Tamphana Ima hoine numit afaba ma yenglagane laktoini ko icheda hayu ko. Thoibina Hoima Kesona Icha thoibi loirabo loire pabung Ngasidagidi yumsi amuk ihang hangobo tarene ko. Tamphana Kayang kuina buhang nige handak lakpadadi amuk hanna chatpa yadanaba khulaktani lahandoise. Mama nang sidibo ko. Tamphana Bema lao Kesona Chawbadi kumlakpa ukhideda. Ihe thoibi nangam da karucho chalase hayune thiengkhrani ne masina mon basina nupiga chabhe mani. Hoima Thoibi loyagi kada changai. Masadu ihai hainingdana mingsel mamangda masam hatuna leirami loyadu. Tapli changsili thoibi. Yambong loirabo. Loya fat yang thorai. Loire. Aisu loire chalase. Pairam basamjetu table da thammi. Makutuna thoibigi makutu pairaga. Amuk lapnaba tarene ko ngasidagi. Punsigi lapnabasu natana. Aisu khange adubu karigino khangdi. Thoibe nang chatkani khanbada aigi pokningse yamna wai. Thamoise khangchon sonthabagum tawre. As yambo yam henjin malle nang. Oh nang deisha ke nungsidabani na. Ekhoi chalani khanbada haraurine. Ihani hanu kai angang manba wangangi da. Ikai tro yambo. Aseng ba haibo angang manba kawbro. Aibu nusi hairaga aibu thajadaba. Thajaye. Aduga kaige. Nangbu ai nusibrane. Kari haina pakhum piraga yambong naibu thajabine. Nangi chimbaldagi aibu nusi haiba wahida. Adu khaktang nangna chatlamdai sida taba pame. Yambong aigi nusibase thamoida lengdana asum leira sanuda. Aduna takpadi nangna ibu nuside haiba natro. Yambong nusiba haiba waise chimbalda khak hairaga nusiba kawba nati. Marudi thamoy anigi maridune chimbalda haidokpadi yamna laibane. Khangaisu nangi nachildagi aiba nusi haiba waise taba phangloi haibasu. Aitana nangbu nusirubane. Nangnadi aibu nungsibiba nati. Yambong adumaina haino. Aigi punsise karamba phibamda leiramba. Haujikna karamba phibamda leibage haibase ai isana munna khange. Yambonga thengnaramdraba aigi punsise kari oirangani. Yambonggumba misakti malemsida atangbane. Laina choina kelaba laimaida choina kenduna taraba. Lai yaudraba leirang amabu khungat piduna cheksina thambiriye. Haujiki matamdadi masaki da khanba mina ayambane. Yambongdi mayamlaktagi athoibane. Aigi punsibu anaubo mapok amada pokpiriba. Nangi waisingsina aibo amuka hena ikaiba pirare thoibe. Nangna matam pumnamakta kawroidaba amana. Aina nangbu nusibase. Nangi ingawngwangzaba mataududane. Thoibe nangi senglaba thamoido ai aduki mati kalakjaye. Nangi nachildagi aibu nusi haiba wahida adu khaktang taba phanglaba ai sirabasu. Wadu haiba loitringai thoibina loyagi machindu fatmen silli aduga kapli hairei. Yambong ngasina gasi oi matungda amuk hanna siba haiba wada panbigano. Yambong na ibu thadoktuna chatringai ai hana taibang pasidagi chatkigani. Yambong na aigi pumnamakni. Yambong yaudana ai ngasigi minok chawba samasida ai hingba ngamloye. Si hairaga thoibidu angang machadawna hik launa kapthorei. Thoibigi matawduda loyadu nungaitraduna
Thoibigi lengjumda makut anidu thamlaga hairei. Angawbisidi sigibu kappa honabra. Nangna kappase pakchade. Matungdadi aigi mangda amuk hanna kappa yaroiko. Thoibigi maithongda sinthariba pirangdu loyagi makutna nungsina taithokpiraga Thoibigi laibakta nungsina chupi. Aduga hairei. Thoibi aise kayada laibak fariba misakno. Yambong laibak fabadi yambung nati aine. Jagat sangsar sida yambung gumbadi atang bane. Yambung dagi hena nungsiba kanasu laiti. Yambung ga kainaga daubagi saruk. Ai thawaise nokna thazakige. Ai yambung ga kaina badi ngamloye. Thoibigi wahai singdu taraga mathamoidadi loyadu harauje. Thoibina mabusu aduki matik nungsijai haibasi. Thoibigi wahai singduna mayek sengna khangbasu ngamjaki. Thoibi ai hanure aduna luhongase. Hanubada ngasi tang khangbra. Kuireda khangba. Adudi nahana luhongu yadra. Nangairamini. Is. Oina rap tawna khuningna thilli loyada. Loyasu yamna baga sajinai. Numit afaba ma yenglagane. Ibanigi luhongmai matamdo. Lepnaba lakhaladuni ko. Imana su hayawe. Ibani luhongbagi. Asengba. As ngaiba ngamdre. Pakhang aribanina ngaiba ngamlaroye. Ngamjadre. Itu fajabi nuksibise. Inakta khillaga thamningaba. Is. So makadana. Tampana. Kauba kakhiba misu kumlakidrene. Kesona. Tanja sida amo kenadana leirajalo. Khangkraponi. Khangbagi wana tene maong sibu haibani ne nangbo. Ho amta tumi layo. Ai kauge. Tampana makadagi loyabu kawi. Thoibina. As imana kauri. Baba makhalamani sukum kumakta pasida. Khaloida. Ai kumage yamung lakpirako. Thoibi mamaidu laithoklaga chatke tawi. Loyana tunglomdagi khangkon konsilli. Yambong kaino. Chatpa yaroi nang. Haina de thadose. Ima changla dine soidana sinaba taremi. Aina konbabu kaigi sidoino. Mi ituda konjabane. Adoisu azik yadriba. Kanamtana ibani sumai lebagi ayaba pitriko. Wa ngangbadi heireko. Taning de se thado oba yambong. Thadoi. Aidi sukda thadoi. Adum he kon kidori. He na dum chena konsilli. Tampana. Nupido thador o yareda matam se thingle. Tampagi khonjelduda anima khangpre khangi. Loyasu thoibibu khangda thadoi. Tampagi mamangda anima ikaiba nangle. Thoibidi kapningbagi matangdu yauraklabani. Ikairinge mathaksida amukse hek hajila I tampana. Ho ikaige sune kona nakoi anine. Gari manungda ikairuro. Hauzikidi ikaibado ngayaktang lekhuko. Asi hairamlaga tampa kumkre. Thoibi isau langlap tawna. Aina ngasaina si thokani haidro. Akhoi ma sisuba. Macha mamogi kada ingit amta pidana hekta phaujilai. Nap chadaba. Mana khai khatke khatlaga. Thoibi laithoktuna lepi. Loyana. Sorry ra. Sibu kaidorage. Chalo kumamo. Aidi kumoye. Marai tawnuda. Hoi maiga hairamde prapr hekta kumkre. Asumna thoibibu loyana mayom tamna thilagle. Gari manungdani. Aina piwa phone dude. Bekte yaukre. Hundok chatpido tawradi ko nayumda laklaga fudadawni ko. Kalle ko yamna. Awoi makine. Kaigino phone piraisibo. Ibani pau phaunanabani kaino. Oh. Thoibibu mayumda thilamle. Numit afaba ama yenglaga thoibibu mama oijanaba mangon karaklage haiduna yanare. Asomda nganbagi luhongbadu tasengna kaire. Haina singnari binupi dusu chelubi oibana ngangbina kaya pampatre. Hauzik nganbana amuk thoibiga luhongnaba mama hoida haire. Nganbana luhongba tarabasu ai maganatana kanagasu hongba ngamoi. Ngangbina Oiroi paroi daba wase ya ngangkreda. Karigi oidabano.
ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄꯥꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯏꯃꯥ ꯑꯣꯏꯖꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯨꯗꯣꯏꯅꯣ? ꯀꯩꯁꯨ ꯄꯤꯔꯛꯂꯔꯣꯏꯌꯦ꯫ ꯄꯤꯔꯛꯄ ꯄꯤꯔꯛꯇꯕ ꯑꯔꯥꯏꯕꯅꯤ, ꯍꯥꯏꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄꯗꯨꯗꯤ ꯍꯥꯏꯔꯨꯆꯣ꯫ ꯋꯥ ꯌꯥꯝ ꯉꯥꯡꯅꯒꯨꯝꯁꯤꯀꯣ꯫ ꯏꯃꯥꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯤꯉꯩꯗ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯀꯌꯥꯝ ꯋꯥꯔꯦ, ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯥꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯏꯃꯥꯁꯤꯅ ꯈꯪꯕꯤꯗꯦꯅꯦ꯫ ꯑꯩꯕꯨꯁꯨ ꯂꯥꯟꯅ ꯎꯍꯟꯕ, ꯂꯨꯍꯣꯡꯉꯣ ꯍꯥꯏꯔꯗꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤꯒ ꯍꯣꯡꯒꯦ, ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯏꯃꯥ ꯍꯣꯏꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯂꯤꯁꯤꯡ ꯂꯤꯁꯤꯡ ꯄꯨꯔꯛꯂꯕꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯈꯤꯅꯤꯌꯦ꯫ ꯉꯥꯟꯕ ꯁꯥꯎꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯉꯥꯡꯕꯤꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯗꯣꯔꯤꯁꯤꯕꯣ? ꯋꯥꯀꯤꯡ ꯆꯠꯂꯨꯕ ꯇꯣꯝꯕꯤꯅ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯃꯊꯥ ꯁꯥꯅ ꯐꯝꯂꯝꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ, ꯃꯃꯥ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ? ꯍꯧꯖꯤꯛꯄꯨ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯣꯏꯕꯤꯗꯣ ꯏꯃꯧ ꯑꯣꯏꯒꯦꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯆꯠꯂꯨꯕ ꯇꯥꯔꯤ ꯃꯥꯜꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ? ꯍꯣ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯁꯦ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯀꯅꯥꯝꯇꯒ ꯂꯨꯍꯣꯡꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯌꯦ꯫ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯁꯤ ꯊꯣꯛꯀꯅꯦꯅ ꯅꯍꯥꯟ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ? ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥ ꯇꯥꯗꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ? ꯊꯣꯏꯕꯤꯗꯨ ꯃꯧ ꯑꯣꯏꯕꯗ ꯀꯌꯥꯃꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯥꯏꯒꯦ? ꯅꯪꯅ ꯄꯥꯝꯖꯩꯌꯦꯅ ꯍꯥꯏꯔꯨꯕ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯗꯤ ꯆꯦꯜꯂꯨꯕꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯦꯗꯅ, ꯊꯣꯏꯕꯤꯗꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯅꯠꯇꯦꯗꯅ, ꯃꯁꯥꯅ ꯌꯥꯅ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯅꯪ ꯋꯥꯈꯜ ꯌꯥꯎꯃꯟꯗꯦꯅꯦ ꯃꯃꯥ, ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯈꯪꯗꯦꯅꯦ ꯅꯪ꯫ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯅꯪꯅ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯁꯦ ꯁꯤꯛꯆꯤꯟꯗꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯣꯜꯍꯟꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ? ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯁꯨ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯃꯟꯗꯦ꯫ ꯅꯨꯡꯁꯤꯌꯦꯗꯤ ꯍꯥꯏ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯒꯁꯨ ꯂꯧꯔꯗꯅ, ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯣꯟꯅꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯕꯒ ꯁꯥꯏꯅꯦ꯫ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯋꯥꯗꯣ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯦ꯫ ꯅꯣꯏ ꯅꯃꯥꯅꯆꯥ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯆꯠꯀꯦꯔꯥ ꯆꯠꯂꯣꯏꯔꯥ ꯅꯣꯏ ꯊꯣꯛꯄ ꯇꯧꯀꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ, ꯄꯤꯔꯛꯀꯅꯤ ꯀꯥꯏꯗꯨꯗꯤ ꯈꯜꯂꯨꯅꯨꯍꯦ, ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯆꯥꯗꯣ ꯂꯥꯏ ꯐꯗꯤꯕꯤ ꯅꯠꯇꯦ, ꯊꯋꯥꯏ ꯄꯥꯟꯕ ꯖꯤꯕꯅꯤꯀꯣ꯫ ꯇꯣꯝꯕꯤꯁꯨ ꯉꯥꯡꯂꯒ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯉꯥꯡꯕꯤꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣꯕ ꯑꯩꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯇꯧꯗꯣꯏꯁꯤꯕꯣ? ꯁꯃꯥꯖꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯅꯣꯛ ꯃꯩꯁꯥ ꯀꯤꯔꯨꯕ ꯑꯩꯁꯦ ꯌꯨꯝꯁꯤꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯁꯤꯒꯤ ꯁꯥꯒꯩꯒꯤ ꯏꯖꯠ ꯃꯥꯡꯒꯅꯤ ꯈꯜꯂꯨꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯁꯤꯕꯨ ꯑꯔꯥꯟꯕ ꯇꯥꯔꯕ꯭ꯔꯥꯅꯦ? ꯉꯥꯟꯕꯒꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯀꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯗꯨ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯨ ꯄꯉꯥꯡꯗ ꯉꯥꯡꯅꯩ꯫ ꯐꯅ ꯉꯥꯡꯅꯕꯁꯨ ꯌꯥꯎꯏ, ꯐꯠꯇꯅ ꯉꯥꯡꯅꯕꯁꯨ ꯃꯌꯥꯎꯏ꯫ ꯊꯣꯏꯕꯤꯁꯨ ꯉꯥꯟꯕꯒꯤ ꯀꯥꯏꯔꯕ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯒꯤ ꯄꯥꯎꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯈꯖꯤꯛ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯐꯥꯎꯖꯩ, ꯊꯣꯏꯅꯗꯤ ꯈꯟꯖꯤꯜꯂꯨꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯌꯥꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯉꯥꯡꯕꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯕꯨ ꯊꯦꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯥꯟꯕꯅ ꯁꯤꯇ ꯇꯠꯄ ꯃꯈꯩ ꯃꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ ꯉꯥꯡꯕꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤꯕꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯆꯠꯄꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯍꯌꯦꯡ ꯆꯠꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯅꯤ꯫ ꯉꯥꯡꯕꯤꯅ ꯃꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯀꯝꯗꯧꯁꯤꯒꯦ? ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯀꯝꯗꯧꯕ ꯍꯥꯏꯕꯣ? ꯉꯥꯡꯕꯤꯅ ꯆꯠꯂꯨꯗꯕꯗꯤ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ꯫ ꯇꯣꯝꯕꯤꯅ ꯆꯠꯂꯨꯔꯣꯗꯅ꯫ ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯀꯥꯏꯗꯅ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯠꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ꯫ ꯉꯝꯃꯣꯏ, ꯑꯩ ꯉꯝꯃꯣꯏꯀꯣ꯫ ꯑꯩꯗꯤꯅꯦ ꯆꯥꯎꯕꯒ ꯊꯣꯏꯅꯨꯒꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯐꯅ ꯉꯥꯡꯂꯛꯂꯣꯏꯅꯦ꯫ ꯏꯊꯟꯇ ꯆꯠꯄꯗꯤ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯥꯗꯣ? ꯅꯪꯒꯨꯝꯅ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯄꯤꯛꯄꯤ, ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯥꯟꯗꯕꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯁꯨꯡ ꯅꯃꯥꯟꯅꯕꯤ ꯌꯥꯝ ꯂꯩꯗꯥꯏꯅꯦ, ꯃꯣꯏꯁꯤꯡꯗꯣ ꯍꯧꯗꯅ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯃꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯄꯤꯔꯤꯁꯤꯕꯣ? ꯅꯔꯝ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯅꯦ ꯃꯃꯥ, ꯅꯪꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨꯅꯦ, ꯃꯇꯥꯡꯁꯤꯗꯗꯤ ꯑꯩ ꯅꯪꯕꯨ ꯋꯥꯔꯧꯏꯅꯦ꯫ ꯑꯩꯁꯤꯕꯨ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯤꯛꯄꯤ ꯇꯥꯔꯕ꯭ꯔꯥꯅꯦ? ꯇꯥꯗꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯊꯣꯛꯄ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯧꯔ ꯆꯠꯂꯨ, ꯑꯩꯗꯤ ꯉꯝꯃꯣꯏꯀꯣ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯉꯥꯡꯂꯛꯀꯗꯕ ꯈꯣꯟꯗꯥꯗꯣ ꯑꯩ ꯇꯥꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏꯅꯦ, ꯐꯖꯕ ꯋꯥꯍꯩꯗꯤ ꯈꯛ ꯇꯥꯕ ꯐꯪꯂꯣꯏꯀꯣ꯫ ꯇꯣꯝꯕꯤ ꯁꯥꯎꯅ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯤꯀꯨꯞꯁꯤ ꯈꯛꯇꯗ ꯈꯪꯂꯛꯏ ꯉꯥꯡꯕꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯂꯥꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ꯫ ꯃꯥꯁꯨ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯊꯣꯏꯕꯤꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯗꯨꯅ ꯇꯧꯈꯤꯕꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ, ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤꯒꯤ ꯁꯃꯥꯖꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯅꯣꯛꯄꯨ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯃꯥꯅ ꯀꯤꯖꯔꯨꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯉꯥꯡꯕꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯧ ꯑꯅꯤ ꯍꯧꯔꯒ ꯊꯣꯏꯕꯤꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯏ꯫ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯉꯥꯡꯕꯤ ꯀꯥꯟꯕꯨ ꯀꯥꯟꯅꯒꯗ꯭ꯔꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯆꯠꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯣ? ꯉꯥꯡꯕꯤꯅ ꯈꯪꯗꯦ ꯏꯆꯦ, ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯁꯦ ꯏꯆꯤꯡ ꯆꯤꯡꯅꯩ꯫ ꯀꯩꯁꯨ ꯈꯜꯂꯨꯅꯨꯁꯦ, ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯒ ꯄꯠꯇꯠꯈꯩ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯔꯝꯅꯤꯗꯨꯕꯣ꯫ ꯉꯥꯡꯕꯤꯅ ꯂꯥꯏꯅ ꯇꯝꯕ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯆꯔꯅꯤ, ꯏꯆꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯪꯂꯁꯤ꯫ ꯃꯔꯥ ꯂꯩꯔꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃꯒꯨꯝ ꯉꯥꯡꯕꯤ ꯊꯣꯏꯅꯨꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯊꯧꯅꯥ ꯐꯅ ꯆꯪꯁꯤꯟꯕ ꯉꯝꯗꯦ꯫ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗꯨ ꯇꯌꯥꯡꯇ ꯁꯣꯏꯅꯩ, ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯀꯗꯒꯦ ꯈꯟꯕꯗ ꯋꯥꯈꯜꯗꯨ ꯂꯩꯇꯥꯕ ꯉꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗ ꯂꯩꯍꯥꯎꯅ ꯐꯅꯦꯛ ꯂꯣꯜꯂꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯐꯤꯁꯥꯀꯣꯟꯗ ꯐꯤ ꯁꯥꯔꯤ꯫ ꯉꯥꯡꯕꯤ ꯆꯪꯂꯛꯄ ꯎꯕꯗ ꯇꯤꯡꯉꯛ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩ꯫ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯆꯥꯅ ꯊꯣꯏꯅꯨꯁꯨ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤꯗꯒꯤ ꯀꯥꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯉꯥꯡꯕꯤ ꯂꯥꯛꯄꯗꯨ ꯎꯔꯦ꯫ ꯃꯥꯁꯨ ꯏꯉꯛꯉꯛꯂꯤ, ꯁꯠ ꯀꯧꯁꯤꯟꯕꯁꯨ ꯉꯝꯗꯦ꯫ ꯉꯥꯡꯕꯤ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯦꯞꯂꯤ꯫ ꯊꯣꯏꯅꯨꯅ ꯏꯆꯦꯝꯁꯦ ꯀꯔꯤ ꯂꯩꯔꯦ, ꯌꯥꯅꯤ ꯀꯥꯈꯠꯄꯤꯔꯛꯑꯣ꯫ ꯊꯣꯏꯅꯨꯅ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯗ ꯀꯥꯗꯨꯅ ꯐꯤꯗꯥ ꯊꯥꯏ꯫
Lagliba mauna ani duga loina dangang bisu thariba fida duda famthari. Thoiviga lehawasu tauramliba mathaudu thadokduna Thoinugi manakta changsinduna lepi. Ngangbi di ikaibana wadu pak haudokpa ngamdre. Wa khangbi Thoinuni ngangbi gi maong matau ubada karigumba kharadi hainingle haiba khangba ngamle. Hainingliba wadu karino chapchaba khangdabanina khangdadi khangdoklage khanduna Thoinuna hanglai. Ichemsi hoina itha thajadana lengbira isibu kari tanaseba. Thoinuna hangliba wahangdugi pakhum pidaba makai. Ngangbi thoibida onsinduna hairei. Cha thoibia imasina kari no cha thak khara lairakpane se imungda pusilo. Thoinuna wadu fat oglai. Ichemsi kedawe laibira ino lairaktrasu yabasibo. Ichemsi hoina pura ibasingse arembada muhangani lana di khanbiganuko. Ichemsi na pura isingse chabi naba kanasu laitedo. Ichemsi adum pubikro paisa tingna lairakpanina pamoyeba. Thoinuna marau laina hairakpa wadu taraga ngangbi du ikaibana mamai du thamfam khangdre. Ngayak di wadu khumpham khangdraduna tumina lai. Ngangbi du sormapi ama chaning tana hondokle. Araiba thauna puthokduna hairei. Aikhoina laibase inawa wa amata tanasi haiduna lakpane. Wafamse hekta hudokpa ngamdre. Ichemsi kari tanaseba hekta haibiyo. Thoinu ai noigi nafamda yamna lankre. Aibo mukta ngakpiyo. Wakhal thenbi mama oidugana ngasidi nakhoigi mangda maise utpa pau ikairabane. Ichemsi na kaigi landoino haukiba wari singse amu haudokna roise. Pumnamak haukre aikhoi kemta khandre. Pumnamak ichagi maraibakni khankre. Akaubagi leironunda chankraba wari singdo amuk handa ningsingbasu pamdre. Thaudok singdo ningsinglaga mama aigi thamoise puba ngamdi. Thoino haukibana haukiba oirabasune hauzikti tungidama khallagane noige khoiga lainariba marise makhatana mari chena hingminaba pame adunani ngasi aina ikaiba pumba thadokduna mafamsida amuk laklibase aikhoiba ikai khangde hainasu khanbigano aigi chanupado icha thoibigi wakhalda angauba haibadu oire nakhoisu wari pumba taramlani aigi chagi laibakta karibu tamliba mama aifam khangdi Magi punsina nungaina leinabu hotnaruba pumbado aremba tare hauzikti luhongba sukaire aigi ichado yumdagi thongal fau lankidre ichagi mataudo mama yengba ngamdre aduna icha thoibise ima oina lausinjarage haiduna lakpane masi matangdi ayaba pibiyo aina haijariba wase icha nupagi apambane aduga mama aigisu Ngangbigi wahaidu taraba tungda Thoinudu nofe tauraga hairei. Ichemse asopagi chainase isada soklaba kanda asopagi chaina khangi haiduni. Nongthakta tingsitlabadi imaide tai haibase chungkraba kakninga yaudraba wafamni haijariba. Ichemsi na haibiriba wafamsingdo tin yothaduna munna mukta khanbiyo. Aigi chanupina Ichemsi gi yumgi mau oiba haibase matik yam chade. Laida katpa yaba yadaba lei haiba amasu leibane. Leirang naton chabido phana fajai ningthijai haiduna laida dikhak kanadedo. Aigi chanupise laida katpa yadaba leiranga pangkhak oirabane. Karigumba aigi chana yumdugi mau oina leiragane. Leikai asina Ichemsi hoigi mathakta ngangbidoba mayamdo nanaudi taba ngamjaroi. Ibungo nganba busu lukha khunlaga chai haidunane ahubina tingsitna binido. Thoino aibu ikaiba muk pirano haukiba pumnama kauthoknaresi kaidobage pumnamakse mama aina mama oibada matik charudabadagi thokkiba ngaktane. Thoinu handakti ngangbigi wahaiduda tapthaba ngamlaktre saurapna milu pirang ihauna khumlai. Ichemsinadi irai laina haukiba singdo hekta kauthoknasi hairiba adubu nanaudi ngasisu kauba ngamdrine. Aigi ichana mirol tadana bimanadana angaubi amagum leiringai matamda aigi ichada leikaisina samasina kalakpena kibado aigi ichanu pibu Ichemsina yumdugi ma oiba pamlamlabadine aigi ichana awaba taraba matamda mai leiduna khakchelamoi asukuiba matamse aigi ichana karamba fibamda leiri karamba punsida leli haibadi nongma thangbiba laktraga masina mafamsida amuk lakduna aigi icha thoibibu ima oisage haibiriba
ꯏꯆꯦꯝꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯝꯅ ꯑꯣꯏꯖꯕ ꯊꯤꯕ ꯃꯁꯥꯒꯤꯗ ꯈꯟꯕ ꯃꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯍꯥꯏꯃꯟꯕ ꯊꯣꯛꯂꯣꯏ ꯏꯆꯦꯝꯁꯤꯅ ꯂꯥꯛꯏꯕꯁꯦ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯒꯤꯗꯃꯛ ꯈꯜꯂꯒ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯊꯣꯏꯕꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯤ ꯀꯩꯝꯇ ꯈꯟꯕꯤꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯁꯤꯕꯨ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗ ꯌꯣꯟꯕ ꯃꯃꯜ ꯄꯤꯔꯒ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯕ ꯂꯥꯏ ꯐꯗꯤꯕꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯎꯕꯤꯔꯕ꯭ꯔꯣ ꯍꯨꯟꯗꯣꯛꯅꯤꯡꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯍꯨꯟꯗꯣꯛꯄ ꯄꯥꯝꯂꯛꯂꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯧꯁꯤꯟꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯕꯨ ꯀꯩꯝꯇ ꯃꯃꯜ ꯂꯩꯇꯦ ꯈꯟꯕꯤꯔꯤꯕ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯉꯥꯡꯕꯤꯅ ꯊꯣꯏꯅꯨ ꯅꯪꯅ ꯁꯥꯎꯔꯤꯕꯗꯣ ꯋꯥꯔꯧꯔꯤꯕꯗꯣ ꯋꯥꯗꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯊꯣꯏꯅꯨꯅ ꯃꯔꯛ ꯐꯠ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯜꯂꯛꯄꯅꯤ ꯏꯆꯦꯝꯁꯤ ꯋꯥꯁꯦ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯇꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯁꯤ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯕꯒꯤ ꯀꯥꯟꯅꯕꯁꯨ ꯂꯩꯔꯔꯣꯏ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯏꯆꯦꯝꯁꯤꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗꯨꯗ ꯃꯑꯣꯏꯕꯗ ꯃꯇꯤꯛ ꯌꯥꯝ ꯆꯥꯗꯦ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯋꯥꯕ ꯄꯤꯕꯤꯔꯅꯨ ꯉꯥꯡꯕꯤꯁꯨ ꯋꯥꯗꯨ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯁꯥꯅ ꯃꯔꯥꯜ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯨꯕꯅ ꯐꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯕꯁꯨ ꯊꯣꯏꯅꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯣꯛꯅ ꯋꯥꯔꯧꯈꯤꯕꯅ ꯋꯥ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯑꯔꯦꯡꯕꯗ ꯇꯥꯔꯅꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯐꯝꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯆꯠꯅꯕ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯏ ꯇꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯂꯣꯝꯗꯒꯤ ꯃꯧ ꯅꯍꯥ ꯑꯅꯤꯒ ꯇꯝꯐꯥꯒ ꯆꯪꯂꯛꯏ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯊꯣꯏꯅꯨ ꯃꯕꯨꯛꯇ ꯈꯜꯂꯛꯏ ꯏꯁꯣꯔ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯌꯥꯗꯦ ꯏꯁꯣꯔꯁꯦ ꯂꯩꯗꯤ ꯂꯩꯕ ꯖꯥꯠꯅꯤꯗꯅ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕꯁꯦ ꯏꯁꯣꯔ ꯃꯍꯥꯛꯅꯁꯨ ꯎꯕꯤꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯂꯣꯝꯗꯒꯤ ꯆꯪꯂꯛꯂꯤꯕ ꯇꯝꯐꯥ ꯍꯣꯏꯗꯨ ꯊꯣꯏꯅꯨꯅ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯀꯧꯁꯤꯜꯂꯤ ꯏꯆꯦꯃ ꯌꯥꯝ ꯊꯥꯖꯗꯅ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯄꯥꯎꯁꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯛꯇꯦ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯁꯤꯗ ꯍꯦꯛꯇ ꯀꯥꯈꯠꯄꯤꯔꯛꯑꯣ ꯇꯝꯐꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯥꯒ ꯂꯥꯛꯃꯤꯟꯅꯕ ꯃꯧ ꯅꯍꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯗ ꯀꯥꯈꯠꯂꯛꯏ ꯇꯝꯐꯥꯅ ꯏꯅꯥꯎ ꯅꯪꯁꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄꯅꯤꯍꯦ ꯏꯃꯧꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯃꯅꯦꯝꯃꯩꯅ ꯂꯥꯛꯄꯕꯨ ꯃꯄꯥ ꯀꯅꯥꯅ ꯃꯨꯗꯣ ꯂꯩꯆꯤꯟꯗꯣꯔꯤꯒꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯄꯥꯎ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯃꯟꯈꯤꯗꯅꯅꯦ ꯍꯦꯛꯇ ꯆꯦꯜꯂꯛꯑꯕꯅꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯆꯥ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯁꯦ ꯏꯃꯥꯅꯅꯦ ꯑꯆꯥ ꯑꯊꯛ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯛꯄꯅꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯣ ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ ꯉꯥ ꯀꯦꯖꯤ 5ꯃꯨꯛ ꯇꯥꯕ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯔꯛꯄꯅꯤ ꯃꯗꯨꯃ ꯐꯖꯅ ꯍꯥꯎꯅ ꯊꯣꯡꯗꯣꯛꯑꯣ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯏꯃꯧꯒꯤꯗꯅꯦ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯨꯔꯒꯦꯅ ꯆꯥꯛꯀ ꯆꯥꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤ ꯇꯝꯐꯥꯅ ꯄꯤꯔꯛꯂꯤꯕ ꯈꯥꯎꯗꯨ ꯂꯧꯔꯗꯨꯅ ꯃꯅꯝꯃ ꯂꯩꯍꯥꯎꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯒꯦ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯕꯒ ꯊꯣꯏꯅꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯪ ꯃꯃꯥꯍꯣꯏ ꯂꯥꯛꯏꯁꯦ ꯆꯥꯒꯗꯣ ꯍꯥꯎꯅ ꯂꯣꯜꯂꯛꯎ ꯆꯥ ꯉꯥꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅꯅꯦ ꯆꯥꯗꯨꯝ ꯊꯛꯇꯣꯛꯀꯦ ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯉꯥꯡꯕꯤꯗꯤ ꯉꯥꯡꯅꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯃꯊꯃꯣꯏꯗꯨ ꯄ꯭ꯔꯣꯛ ꯄ꯭ꯔꯣꯛ ꯆꯥꯛꯅ ꯈꯪꯖꯩ ꯇꯝꯐꯥꯅ ꯏꯅꯥꯎ ꯃꯣꯏꯅ ꯀꯅꯥ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯁꯛꯄꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯪꯗꯦꯅꯦ ꯏꯆꯦꯃ ꯈꯣꯏ ꯃꯍꯨꯝꯗ ꯆꯩ ꯊꯤꯟꯕ ꯂꯥꯛꯏꯕ ꯈꯣꯏ ꯃꯍꯨꯝꯗ ꯆꯩꯅ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯊꯤꯟꯕ ꯁꯥꯟꯅꯔꯕꯗꯤ ꯈꯣꯏ ꯃꯍꯨꯝꯗꯨꯅ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯆꯤꯛꯂꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯈꯪꯗ꯭ꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯊꯣꯏꯅꯨꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨꯗ ꯉꯥꯡꯕꯤꯗꯨ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗ ꯀꯨꯏꯅ ꯄꯟꯊꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯋꯥ ꯑꯃ ꯐꯥꯎ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯅ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯗꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯍꯦꯛꯇ ꯀꯨꯝꯊꯕꯅꯤ ꯉꯥꯡꯕꯤꯒ ꯂꯥꯛꯃꯤꯟꯅꯕ ꯃꯧ ꯅꯍꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨꯁꯨ ꯉꯥꯡꯕꯤꯒꯤ ꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅꯔꯛꯏ ꯊꯣꯏꯅꯨꯅ ꯏꯆꯦꯃ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯅ ꯐꯝꯁꯦ ꯄꯥꯎ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯗꯣ ꯀꯩꯅꯣꯕ ꯇꯝꯐꯥꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯑꯌꯨꯛꯇꯣ ꯑꯩꯅꯦ ꯏꯆꯥ ꯊꯣꯏꯕꯤꯒ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯒꯒꯤ ꯀꯨꯊꯤꯗꯣ ꯄꯨꯔꯒ ꯄꯥꯟꯖꯤꯗ ꯌꯦꯡꯍꯜꯂꯨꯕꯅꯤ ꯊꯣꯏꯅꯨꯅ ꯄꯥꯟꯖꯤꯅ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯔꯛꯀꯦ ꯏꯆꯦ ꯏꯆꯥꯒ ꯏꯃꯧꯒꯁꯦ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯆꯥꯅꯔꯝꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯌꯦꯠ ꯑꯄꯟ ꯈꯨꯔꯧ ꯊꯥꯡꯕ ꯑꯃꯠꯇꯕꯨ ꯂꯩꯇꯦꯅꯦ ꯅꯪꯁꯨ ꯆꯠꯂꯝꯃꯗꯤꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯍꯔꯥꯎꯔꯤꯕ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯔꯝꯗꯧꯅꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯑꯣꯅ ꯄꯥꯎ ꯄꯤꯈꯤꯕꯅꯦ ꯏꯅꯥꯎꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗꯣ ꯀꯌా ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦꯅ ꯊꯣꯏꯕꯤꯒꯤ ꯃꯕꯨꯡꯅ ꯀꯨꯊꯤ ꯊꯤꯜꯂꯛꯄꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯠꯂꯨꯔꯕ ꯄꯥꯟꯖꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯊꯥ ꯄꯥꯡꯈꯠꯂꯛꯄꯁꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯕ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯁꯦ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯊꯥ ꯄꯥꯡꯈꯠꯂꯛꯄꯁꯤꯗ ꯍꯣꯡꯅꯕꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯍꯣꯡꯗꯣꯛꯁꯤꯉꯥꯏꯗꯅ ꯙꯨꯝꯙꯥꯝꯗ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯈꯛ ꯌꯥꯎꯖꯕꯅꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯇꯖꯣꯞ ꯇꯖꯣꯞ ꯍꯣꯡꯖꯔꯨꯅꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤꯗꯨ ꯉꯥꯡꯕꯤꯁꯨ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯃꯇꯣꯟꯗ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯇꯥꯔꯤꯕꯅꯤ ꯊꯣꯏꯅꯨꯁꯨ ꯉꯥꯡꯕꯤ ꯇꯥꯔꯁꯅꯨ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ ꯈꯣꯟꯗꯨ ꯈꯔ ꯀꯜꯂꯞꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯅꯤ ꯉꯥꯡꯕꯤꯗꯨ ꯈꯣꯏꯗꯧ ꯊꯤꯠꯄ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯌꯧꯔꯦ ꯃꯆꯤꯟꯗꯁꯨ ꯁꯣꯜꯂꯤ ꯍꯦꯔꯥ ꯅꯣꯏꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯗꯨꯛ ꯌꯥꯝ ꯎꯁꯤꯠꯇꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯁꯦ ꯃꯃꯤꯠ ꯇꯥꯡꯕ ꯃꯈꯣꯡ ꯇꯦꯛꯄ ꯁꯣꯏꯅꯥꯏꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯏꯆꯥꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯃꯥ ꯑꯩ ꯂꯩꯔꯤ ꯏꯆꯥꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯕ ꯏꯃꯧ ꯑꯃ ꯊꯤꯒꯅꯤ ꯑꯁꯥꯎꯕ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯉꯥꯡꯕꯤꯗꯨ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗꯒꯤ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯇ꯭ꯔꯦ ꯑꯃꯗ ꯆꯥ ꯌꯥꯎꯕ ꯀꯞ 4 ꯍꯥꯞꯇꯨꯅ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯏ ꯊꯣꯏꯅꯨꯅ ꯅꯪ ꯃꯃꯥ ꯍꯣꯏꯗ ꯍꯥꯟꯅ ꯄꯤꯔꯣ ꯏꯃꯥ ꯆꯥ ꯄꯥꯏꯁꯦ ꯀꯗꯥꯏ ꯏꯃꯧꯒꯤ ꯆꯥꯁꯦ ꯊꯛꯑꯒꯅꯦ ꯂꯝꯁꯥꯡ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕꯁꯦ ꯀꯣꯛꯄ꯭ꯔꯥ ꯌꯦꯡꯒꯦ ꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯝꯐꯥꯒ ꯂꯥꯛꯃꯤꯟꯅꯕ ꯃꯧ ꯅꯍꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨꯗ ꯆꯥꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯤ
ꯃꯃꯥ ꯊꯣꯏꯅꯨꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯤ꯫ ꯊꯝꯃꯣ ꯊꯝꯃꯣ, ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯆꯪꯉꯒꯅꯦ ꯅꯅꯝꯃꯒ ꯆꯥꯛꯇꯣ ꯈꯔ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯅꯕ ꯇꯧꯔꯣ꯫ ꯅꯕꯨꯡꯒ ꯅꯪ ꯕꯕꯥꯒꯁꯨꯅꯦ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯎꯅꯔꯨꯅꯤ ꯆꯠꯈꯤꯕꯅꯦ, ꯍꯜꯂꯛꯑꯅꯤ꯫ ꯉꯥꯗꯨꯗꯤꯅꯦ ꯅꯕꯨꯡ ꯂꯥꯛꯑꯒ ꯁꯦꯝꯍꯜꯂꯁꯤ꯫ ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ꯫ ꯇꯝꯐꯥꯅ ꯆꯥ ꯌꯥꯎꯕ ꯀꯞꯇꯨ ꯊꯥꯡꯒꯠꯇꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯅꯤꯔꯛ ꯆꯤꯡꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯏꯃꯧꯒꯤ ꯆꯥꯁꯦ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅꯁꯨ ꯍꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦꯗ꯫ ꯅꯆꯤꯟ ꯊꯤ ꯍꯥꯏꯅꯤ, ꯏꯃꯧ ꯊꯥꯒꯠꯄꯩ ꯋꯥꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦꯀꯣ꯫ ꯑꯁꯨꯛ ꯍꯥꯎꯕ ꯆꯥꯁꯦ ꯏꯃꯥꯅ ꯄꯣꯛꯄꯗꯒꯤ ꯊꯛꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯏꯅꯦ꯫ ꯃꯧ ꯅꯍꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ, ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯦ ꯆꯨꯝꯕꯨ ꯆꯨꯝꯗ꯭ꯔꯣ? ꯆꯥꯁꯦ ꯍꯥꯎꯇꯦ ꯍꯥꯏ ꯌꯥꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ? ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ, ꯍꯥꯎꯏ ꯍꯥꯎꯏ꯫ ꯅꯆꯥ ꯅꯨꯄꯥ ꯗꯣꯛꯇꯔꯁꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯤꯕ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯍꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯃꯧ ꯊꯣꯏꯕꯤꯁꯦ ꯁꯛ ꯐꯖꯕꯇ ꯅꯠꯇꯅ ꯆꯥ ꯂꯣꯟꯕꯁꯨ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯍꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯏꯆꯦ ꯇꯝꯐꯥ, ꯅꯪ ꯅꯔꯥꯏꯕꯛ ꯌꯥꯝ ꯐꯩ꯫ ꯉꯥꯡꯅꯔꯤꯕꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯊꯣꯏꯕꯤꯗꯨ ꯏꯀꯥꯏꯕꯣꯏ ꯀꯩꯕꯣꯏ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯊꯣꯏꯅꯨꯅ, ꯏꯆꯦ ꯍꯣꯏꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯕꯒꯤ ꯄꯪꯇꯥꯛ ꯇꯥꯛꯄꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯆꯥ ꯊꯣꯏꯕꯤꯒꯤ ꯈꯟꯕꯗ ꯃꯊꯥ ꯁꯥꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯥꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯄꯪꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯥꯅ ꯍꯌꯦꯡ ꯏꯆꯦ ꯍꯣꯏꯒꯤꯗ ꯂꯩꯔꯀꯥꯟꯗ ꯀꯔꯤꯕꯨ ꯊꯣꯛꯂꯤꯒꯕ? ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯗꯤꯅꯦ ꯏꯆꯦ ꯍꯣꯏꯅ ꯅꯈꯨꯠ ꯆꯥꯅ ꯋꯥꯔꯛꯄꯤꯔꯣ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯦ꯫ ꯇꯝꯐꯥꯅ, ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯇꯥꯛꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯕꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯎꯗꯦꯅꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯛ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯕꯤ, ꯑꯁꯨꯛ ꯏꯪ ꯇꯞꯄꯤ ꯏꯃꯧꯁꯤꯕꯨ ꯃꯄꯣꯛ ꯇꯔꯦꯠꯂꯛ ꯄꯣꯛꯇꯨꯅꯁꯨꯅꯦ ꯊꯤꯕ ꯐꯪꯂꯔꯣꯏ꯫ ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯃꯧꯅꯤ ꯀꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯣꯏꯀꯣ, ꯍꯦꯛ ꯄꯣꯛꯆꯕ ꯏꯆꯥ ꯅꯤꯉꯣꯜꯃꯛꯅꯤ ꯈꯟꯗꯣꯏꯅꯤ꯫ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯃꯅꯝꯃꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯊꯣꯏꯕꯤꯗꯨ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯉꯥ ꯊꯣꯡꯅꯕ ꯃꯔꯣꯏ ꯃꯄꯥꯡꯁꯤꯡꯗꯨ ꯁꯦꯝꯂꯤ꯫ ꯂꯩꯍꯥꯎꯁꯨ ꯏꯔꯣꯟꯅꯕ ꯃꯌꯥ ꯁꯦꯝꯂꯕꯗꯒꯤ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯊꯣꯏꯕꯤꯗ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ꯫ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯊꯣꯏꯕꯤꯁꯦ ꯅꯍꯥꯟꯈꯩꯒ ꯏꯃꯥꯟ ꯃꯥꯟꯅꯗꯦꯗ꯫ ꯏꯅꯝꯃ, ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ? ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗꯣ ꯀꯥꯜꯂꯛꯄ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ꯫ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤꯅꯦ ꯂꯨꯍꯣꯡꯉꯝꯗꯥꯏꯁꯦ ꯋꯥꯈꯜ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯅꯤ, ꯃꯨꯠꯀ ꯁꯥꯒꯠꯇꯅ꯫ ꯑꯁ ꯕꯤꯠꯀ ꯂꯣꯏ ꯇꯦꯛꯏ ꯏꯅꯝꯃꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯐꯥꯎꯗꯤꯀꯣ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯃꯨꯠꯀ ꯑꯝꯇ ꯁꯥꯒꯠꯆꯗꯦꯀꯣ꯫ ꯂꯩꯍꯥꯎꯗꯨ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯍꯣꯏꯗ ꯍꯣꯏꯗ, ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯈꯟꯕꯗꯣ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗ ꯇꯥꯔꯤꯗꯣ ꯍꯣꯇ꯭ꯔꯣꯡ ꯍꯣꯅ ꯎꯔꯕꯗꯣ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯅꯝꯃꯁꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯍꯥꯟꯈꯩ ꯉꯥꯡꯗꯕ ꯋꯥ ꯉꯥꯛꯇ ꯉꯥꯡꯉꯤ꯫ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯇꯧꯗꯣ ꯎꯔꯒ ꯑꯩꯅ ꯂꯩꯁꯥꯔꯤꯉꯩꯒꯤꯗꯣ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯏꯕ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯉꯩ ꯇꯥꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯊꯣꯏꯕꯤꯒꯤ ꯐꯣꯟꯗꯨ ꯈꯤꯡꯂꯛꯏ꯫ ꯐꯣꯟꯒꯤ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯌꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯐꯣꯟꯗꯨ ꯄꯥꯏꯈꯠꯁꯤꯔ ꯄꯥꯏꯈꯠꯁꯤꯔꯣꯏꯔ ꯈꯟꯖꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩ꯫ ꯂꯩꯍꯥꯎꯅ, ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯐꯣꯟꯅꯣ ꯂꯥꯛꯏꯗꯨꯕꯣ? ꯄꯥꯏꯈꯠꯄ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯣ? ꯀꯣꯟꯅ ꯄꯥꯏꯔꯒꯦ꯫ ꯃꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯍꯧꯅꯗꯦꯅꯦ꯫ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯗꯣꯛꯇꯔꯒꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯂꯥꯛꯏ ꯐꯣꯟꯗꯨꯕꯣ? ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯏꯀꯥꯏ ꯏꯀꯥꯏꯅ ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯎꯠꯂꯗꯨꯅ ꯃꯉꯛꯇꯨ ꯅꯣꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯣꯛ ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯨ ꯀꯩꯅꯣ, ꯃꯤꯁꯀꯣꯜ ꯇꯥꯈꯤꯕꯅ ꯍꯥꯜꯂꯅꯦ꯫ ꯃꯤ ꯑꯔꯨꯕ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯕ ꯂꯩꯔꯝꯅꯤꯌꯦ꯫ ꯊꯣꯏꯕꯤꯗꯨ ꯈꯔ ꯆꯠꯊꯣꯛꯂꯒ ꯐꯣꯟꯗꯨ ꯔꯤꯁꯤꯞ ꯇꯧꯏ꯫ ꯀꯗꯥꯏ ꯆꯠꯂꯨꯒꯦ? ꯑꯗꯨ ꯀꯨꯏꯅ ꯔꯤꯡ ꯈꯤꯡꯍꯜꯂꯤꯗꯨꯕꯣ? ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯂꯤꯌꯦ꯫ ꯅꯪꯕꯨ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯕ ꯍꯩꯕ꯭ꯔꯣ? ꯑꯩꯁꯦ ꯅꯨꯄꯤꯅꯦ꯫ ꯑꯣ, ꯅꯪꯁꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯔꯦ? ꯑꯩꯗꯤ ꯈꯪꯉꯨꯗꯕ꯫ ꯏꯌꯥꯝꯕꯣ, ꯋꯥꯊꯤ ꯌꯥꯝ ꯉꯥꯡꯅꯨ꯫ ꯏꯅꯝꯃꯁꯨ ꯂꯩꯌꯦꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ꯫ ꯑꯗꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ? ꯂꯩꯍꯥꯎꯅ, ꯑꯩ ꯀꯩꯝꯇ ꯇꯥꯗꯦꯀꯣ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯗꯣ, ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯥꯟꯅꯖꯧ꯫ ꯑꯩ ꯅꯥ ꯄꯪꯂꯤꯕꯅꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ꯫ ꯏꯇꯩꯃꯅ ꯍꯥꯏꯗꯣ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯅꯣ? ꯄꯥꯈꯪ ꯁꯥꯔꯤ ꯍꯅꯨꯕ, ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯤ ꯈꯪꯗꯕ ꯅꯪꯁꯦ ꯅꯁꯝꯗꯣ ꯐꯣꯏꯗꯠꯂꯣ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ꯫ ꯏꯇꯩꯃꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯣ? ꯍꯥꯏ, ꯇꯥꯍꯧꯗ꯭ꯔꯕꯣ? ꯊꯣꯏꯕꯤ, ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯖꯤꯟꯕꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦꯀꯣ? ꯑꯁ ꯏꯌꯥꯝꯕꯣ, ꯅꯪ ꯁꯤꯗꯤꯕ ꯀꯩ ꯂꯩꯒꯦ ꯐꯣꯟ ꯇꯧꯔꯛꯏꯁꯤꯕꯣ? ꯏꯃꯥ ꯍꯣꯏ ꯌꯧꯔꯛꯑꯕꯣ? ꯃꯃꯥꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯍꯧꯕꯅꯦ꯫ ꯑꯗꯣ ꯑꯩ ꯁꯣꯄꯤꯡ ꯆꯠꯇꯣꯏꯅꯦ, ꯅꯪꯒꯤ ꯀꯩ ꯂꯩꯔꯛꯎꯒꯦ? ꯀꯩꯝꯇ ꯂꯩꯕꯤꯔꯛꯀꯅꯣ꯫ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡꯅ ꯑꯩꯒꯤꯁꯨ ꯄꯪꯂꯩꯗ ꯂꯩꯕꯤ꯫ ꯑꯩꯅꯗꯤ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡꯒꯤ ꯀꯩꯝꯇ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯗꯦ, ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯀꯥꯏꯌꯦ꯫ ꯑꯉꯥꯡꯅ ꯆꯩ ꯆꯥꯅꯤꯀꯣ? ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯀꯅꯥꯅ ꯏꯀꯥꯏꯌꯨ ꯍꯥꯏꯒꯦ? ꯑꯩꯁꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯣꯏꯗꯣꯔꯕꯅꯦ꯫ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯗꯕꯨ ꯏꯀꯥꯏꯅꯕ꯭ꯔꯣ? ꯑꯌꯥ, ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯌꯥꯗꯦ? ꯍꯧꯖꯤꯛꯐꯥꯎꯒꯤꯗꯤ ꯑꯩꯁꯦ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤꯕꯗꯣ꯫ ꯑꯣꯏꯗꯧ ꯀꯨꯏꯗ꯭ꯔꯕꯅꯦ꯫ ꯑꯗꯣ ꯅꯪ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯑꯃ ꯁꯠ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯣ, ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯗꯧꯅꯦ꯫ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡ, ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯌꯥꯔꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ, ꯌꯥꯝꯕꯨꯡꯒꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯔꯛꯑꯣ꯫ ꯏꯇꯨꯒꯤ ꯂꯩꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤꯁꯨ ꯂꯩꯔꯔꯣꯏ, ꯁꯣꯄꯤꯡꯒ ꯆꯠꯂꯔꯣꯏ꯫ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡ, ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯄꯤꯅꯨ꯫ ꯑꯩꯗꯤ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡꯒꯤꯗꯃꯛ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯩꯁꯦ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯗꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯌꯥꯝ ꯆꯥꯗꯕꯤꯅꯦ꯫ ꯊꯣꯏꯕꯤ, ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯧꯔꯛꯑꯕꯣ? ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯤꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯩ ꯑꯍꯦꯟꯕ ꯑꯝꯇ ꯄꯥꯝꯗꯤꯌꯦ꯫ ꯅꯪꯅꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤꯗꯃꯛ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯆꯨꯞꯄ ꯂꯦꯞꯄꯤꯅꯦ ꯍꯥꯏꯔꯗꯤꯅꯦ, ꯑꯩ ꯀꯅꯥꯕꯨꯁꯨ ꯀꯤꯗꯦ꯫ ꯅꯪꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏꯗꯕꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯆꯣꯡꯊꯣꯔꯛꯑꯣ꯫
Thoibe nang sifagi yam tazayda mina serious oina hairaga yamuna hojikta aigidamak loi ngamni haidudi nanga wangang nabase ai ngawra chatore aduna fatra angau bigi nupadi angau boy taba thoai taye nang hausi wahido matungda hainuko haini lanjere hayo talle thoai aina hausi saradine namai duda nang nusibi toksilakani ko aya yami kai khangdiye thame tanja duda mabung du chakhumda fatchang lei thoibi di pakhat poi kai boy phone du fat kap thatli